Pauke saya megone ka mamata ta channel. Pake subscribe mai ke ta channel. Ka ko fam ke hoko pe heni ta tala no ke Otua. E to ka te rine Otua pe ko whahinu hino e tohi tapu o kau ki o tau Otua. Pea ko fam ke hoko tu heni ki he anga e tau ilo ki o tau Otua. Wan fefe tau ilo ki o tau Otua. Wenga me fo tu mai he mara e goni teologia pe ko lotu kalafi pe ko ngoi pe e au. Ai lau ke tu whakaholo me au sia me whakahinga mea mahafo ngai mea koia. O whaam ke whotu atu ke tengu tau mai koe ke tohi tapu, ko ngai mea ni tau ilo mea ai, koe whaunga to tonu e ni ke tau ilo ai, ai otua koe uruaki, ko sisu. Tau ilo e otua ia sisu, he ko sisu koe otua ai. Mau peke ngai pot whawhan ko whanga at peki mua ka te upe ngai ket pe hen sion wae uruaki pa koe ves taha whaa, ves uruaki, ves taha whaa, ves taha wal koe ngai rea koe ni kamata anga ko iai a wholofola. Pena e whia ngai me otua a wholofola, pena e otua a wholofola. Pena e hoko a wholofola koe kakano. O ne whotu hono tāpane ka re i o tau lotorotonga. Pena e tau mamata ki hono skaina, ko halangi langi, na e tau ma alo tof peta, ko hao mene tamai, tā ku ne whonu i e kresi mo i moonu. Ko mea ki hotua ku te ike mamata kia i a taimi, ko e otua tof peta ne whakatupu a ene a whio ku ne au ke whatawhata o e tamai. Ko ia na ne whakamatala ia. Ei koe ngai mea mau inga o talamai sioni ngai vespe koe. Korua ki ko wholofola, whawhai a ko si Isu Christ i eternity, ko e otua ai. Koe te wingai ku ua pe tolo e tuanga la e maamunga, ka kuhingai koe pesona hono ua ia, o e pesona e tolu taha i otua. Koe otua koe toko tolu taha i otua. Ngai kuma peku ni ma, whai ngofo ma pena whamata i ai toko tolu taha i otua. Na ia ia wholofola, ai na tuku whakahuafa ia ko si Isu Christ, ko heko no whekau koe e angelo ki a si osifa. E alo i ki tamsi koe ni pe a whaingoe ko si Isu ko hi, he tene hanga o whamu uio no kakai, me na ungahi ang hala, tala noe ko kako ia matiu wahe uaki. Ka koe, ko wholofola ia, pea koe otua ia. Pena e whea ngai mo otua, pea hoko a wholofola koe, ai otua koe kakano. Pena e whakatu no tāpane ka rea, peta marewa sion, pena tau mamata kia. E koe whamatalaina a sioni kia te ia, mo ne ka apostolo, pea mo e toenga fukakai koe kau e toko nimange au, na e hāgea e ko si Isu Christ ne toi tu u, tā noga Paula, Rakorintova, e tānima, fukakai na nau mamata tonu, e pakapana tau iai senturi uruaki, na tau mamata tonu po ki tau tolu, ki ho tau otua, ki ene hoko, koe tangata, hange pe ko tau ta. Pata marewa e sione vesta avalu, ko mea ki otua te ki mamata te i ha tahi i ha taimi, ngata pe i he otua tof pe tahne whakatupu, a ene a fi, ai kone otua ki he wholo, kone uhi ngā ki a wholofola. Wholofola, e ai ka matanga, pena e whiangai, pena e otua a wholofola. So ka mea mahu inga beto ki tāng whatonga. Koe ko hinga koe otua e ua pe tolu, pe whaa, nge ka lai mamunga, ko tānoa ni nei. Tuto wha maino pe mea koe ke maino mo tolu, ko tau otua koe, toko tolu, taha otua. Pea ko si Isu Christ, koe otua koe aloe, ko wholofolai, ko ia ko hoko mehe otua, ke ne hanga o whakamatala ke te tau tolu, a tau otua. Aia koe mea tau ilo ai, ko si Isu pe tau ilo ai, a tau otua. Ma tue wholofolo koe na ne whai koe kia Filipe, he pō koe, na oho moe whaka osi, e ange, e Filipe, ia si Isu. Anga mo whakaha mai e tamai pa te mautoki tui ai. Perea si Isu ke te ko futu e koe te ki mautolu, ko te eki koe ke ilo Filipe, ko e ko ne mata au ko ne mata i ai tamai, pe whewhia i ho pe he, tuku ke mausio ke tamai. E kai ko ke tui o ko i he tamai, pe ke tamai, pe te au, pe ke ngai rea o ko whai ke te mautolu, ko i kai te ure akimia te au, ka koe tamai o ne whai ne ngai ngā ue re nofo ia. Aia, si Isu mo e tamai, sio ke si Isu ko sio ke tamai. Ko te tari e rea si Isu, ko te tari e wholofola e otua. Nei ka kaina no hanga rofa whai ke tamo, ko te wholofola si Isu, whaka me whaso to, ma ko wholofola pia e otua e toi tapu. Ma si Isu ko mea ka a aku, ko mea i e tamai. Ko mea e tamai, ko mea i a aku. E ko wholofola ko tau pia e otua ko tamai, ko wholofola e whai e si Isu. E o ku taha pe, he ku nofo ia e tamai, ai e ko si Isu Christ. E, kono uhi ngai a ka inga, mātua ki mau i ngai.
ke tau hau ko tau ilo pes ai otua e tau ilo a Sisu Kraisi. Ke tau anwewhe tau ilo a Sisu Kraisi. I he whakamoon si o pau e ka apostolo, ko mea hono ua ia koe, ko matawai hono ua ia koe te tau ilo mea e otua. Ngā te tau ilo mea Sisu Kraisi, ka tau ilo a Sisu Kraisi me whakamoon si o pau e ka apostolo. Ma te talaga a pita ua pita wharoa ki wes taha no me tafitu. He tala hei koe mau whai ki a ngahi whananga ne whao ke whakahinga e kakai. E mau ongo atu ai mafi o tau eiko Sisu Kraisi ma ne toi hoko mai. Mea kona whamatala ka e pita mai, kau apostolo i e fuakawa fo'o. Ne kai koha whananga na nau whao ke whakahinga e kakai. E ko ilo au koe tohi mola mona koe whananga i ne whao ke whakahinga e kakai. Pakula heve me ngahi tohi ke. Ngahi tohi ulau koe tohi lotu, ka koe tohi whao ke whakahinga e kakai. Whamongo whai koe pita mga apostolo, na nau sio tonu ki nau tolu i he eiko Sisu. Ko no hinga u tau ilo e, o Sisu Kraisi, koe wholofola au whanga tuku ia e otua. Kono hinga tau behei, ne kai toi wholofola mai a mahao meti, pe ko paha ula, pe ko sosifa saha mita, pe ko hai, a kai koe tala koe kau whakahoko whono, he koe ne wholofola au whanga tuku na whai i hono alo e Sisu Kraisi. Tano ka he peluwa he uaki. Na whakakonkonga moanga kehe, le wholofola e otua ke te tau tolo he mātua kau palofita. Aina ne whai ne wholofola kau palofita, i e kuonga ki moa e karaisi. Ko hoko ma karaisi, koe hao whangatu, koe kakato ia e wholofola e otua, ko whai ke te tato. Kono ohinga tau pehe ko tauhi aitori, ai Sisu ko ne tari e whakasoto ma, ai Sisu ko ke kento e tala e ke kakai ke nau whakatomala, nau ngahi ang hala, ai Sisu ne tala e toku tau hu kātope tau toki hewan, koe kaha heria. Koe Sisu kehe, ka anoa Paula e Okorintoa e tahataha, ke kakai na naomo malanga ake Sisu kehe. Ko Sisu kehe e Sisu ko toa pe, o ku ikai tene mau e nau, Sisu ko whamooni mai ki a Paula mo Pita mo, nau tona nau sio tonu i e eiko Sisu Kraisi. Tarangi mea Sisu, ma te wholofola Sisu, na ne whai koe ke ka apostolo, ka hoko mai toko tako ia, kuni ngai ke lau mare maa nyoni. Tene tataki ki mo tolu ke mo oni hono kotoa, he tala hei tene rea ia te iape. Ka ilonga mea tene whanongo ki ai, tene rea aki. Pe tene whakahage te mo tolu, a ngai mea o kutu unuku mai. Ia, lau mare maa nyoni na hau, koena ne whakamana wa e ka apostolo, koena ne whakamanatu ngai rea Sisu ke te kinautolu, koena ne ange mo oni e wholofola Sisu ke te kinautolu, pe ana anawangarewa o hiki tohi mea kuia. Kono inga mau inga tala mai pita. Ka mena mau hiki tohi kua whananga ina e whau. Kana mau sio tonu. Mau ongo ate mafi o tau eiko Sisu Kraisi. He na mau sio tonu ke no langi. Na mau whanongo tonu ke reo e tamai. E wholofola ke te ia me he langi. O tala mai ko alo pere e na ai ko toka ki ai. E ku hoifua. Aia, ko hongo me ea e ua o tau kamatai. Ko Sisu. Te mo e whakamooni sio tonu koe ka apostolo. Kau kia Sisu, ai koe kuhiki tohi, i he fuakau fo'o.